Камера холбонно. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах конференция кыттыылаахтара. Биһиги бу Ытык Таатта улууһуттан кырдьаҕас Баайаҕатыттан мунньахха киирдибит. Биһиги мунньахпытыгар кыттыыны ылар Сахалар тумус туттар киһибит, Саха Республикатын, Таатта улууһун ытык киһитэ, Золотой Ойуунскай аатынан Государственнай премия лауреата, биһиги аҕам саастаах коллегабыт Борис Федорович Неустроев-Мандарус. Дьэ биһи бурдук кэккэлэһэ олорон кэпсэтэбит. Мунньаҕы ыытабын мин Бутырин Гаврил Гаврильевич диэммин Таатта улууһун норуот айымньытын дьиэтин салайааччытабын, улуус культуратын салайабын. Аны бу Сахабыт сирин араас муннугуттан киирбит уустар иистэнньэннэр биһиги эһиэхэҕэ анал этиилээхпит, тэрээһиммит туһунан. Бу 2 сыллааҕыта Борис Федорович үөрэнээччитэ Дархан Уус Ырдааска килбиэн бэлиэ хаһаайына эмиэ биһи киэн туттар киһибит Арыал Көстөкүүнүс Бүлүүкүн уонна Эдуард Бырдыылын Бырдыка Уус буоланнар этии этэн тураллар. Бу биһиги уустары, иистэнньэннэри туһунан мудук тэрээһиннэ тэрийиэххэйин диэн. Бу уонна биһиэхэҕэ Баайаҕаҕа Уус ыһыаҕа диэн наһаа үчүгэй тэрээһин буолан турар. Аны билигин биһиги бу сүбэлэһэн бараммыт фестиваль диэн ааттааммыт официальнай аата Иис Уус Ас Фест республикатааҕы этнографическай фестиваль диэн ааттаатыбыт. Ол онтукабыт дьэ тэрээһинэ бу тиийэн кэллэ. Бу тэрээһиммит бэс ыйын 10-12 күннэригэр Былатыан Ойуунускай дойдутугар Чөркөөххө, Чөркөөх музейыгар буолара былааннанар. Ыһыахтар иннилэринэ буолар. Биһиги бу ыһыахтар иннилэринэ диэн анаан туруорбуппут республикаҕа. Тоҕо диэтэр дьон-сэргэ кэлэн ыһыахха таҥастарын аптарын, туттар сэптэрин эбэргэллэрин, аһы-үөлү кэлэн көрөн, маастар-кылаастары ылан уонна научнай-практическай конференцияҕа сылдьан атыылаһан, астынан барар тэрээһиннэ буоллун диэн. Бу тэрээһиммитин биһиги быйыл анаабыппыт Саха Республиката тэриллибитэ 100 сылыгар, Тааттабыт улууһа тэриллибитэ 110 сылыгар уонна быйыл дойду президенэ Владимир Путин норуоттар, Россия норуоттарын культураларын нэһилиэстибэтин сыла диэн биллэрбитэ. Инньэ гынан барыта орун оннугар курдук дьэ улахан дааталарга аналлаах тэрээһин буолуохтаах. Аны билэҕит бэс ыйын 12 күнүгэр Россия былааҕын күнэ, Россия күнэ. Онон ровно бу биһиги фестивальбыт кэмигэр ити бириэмэ сөп түбэһэр буолла. Инньэ гынан барыта иһин орооннуо курдук, ото буолар сирэ саха киһитэ барыта билэр сирэ, Чөркөөххө. Биһиги автономиятын төрүттэспит киһибит Былатыан Ойуунускай дойдутугар, Суорун Омоллоон, Богатырев уонна да атын элбэх киһи улуу дьоммут төрөөбүт сирдэригэр уоттара диэн бу Борис Федорович үлэспит. Оннуттан биһиги сүбэһиппит, амаһыппыт бу сыллары быһа. Уонна бу тэрээһин сүрүн этээччитэ, сирдьиппит бу Борис Федорович буолар. Дьон мин кылгастык бу тэрээһиним туһунан тэрээһиммит туһунан иһитиннэриим а, Борис Федорович. Кылгастык. Биһиги бу хамыыһыйа тэриллибитэ. Хамыыһыйабыт председателэ Юрий Степанович Куприянов, культурабыт министрэ. Онно хамыыһыйа киирбиттэрэ предпринимательство уонна туризм министерствота, ыччат министерствете, уонна да атын халалтабыт бүтүннүүтэ киирэн тураллар. Бу тэрээһиммитин биһиги тэрийэбит Россияҕа хаамай кырдьаҕас уонна хаамай убаастанар Русское географическое общество диэн түмсүүнү кытары. Ол салайааччытынан Александр Васильевич Горохов диэн киһи буолар. Кинилэр эмиэ бу тэрээһиҥҥэ тэбис-тэҥҥэ тэрийсэ сылдьаллар. Аны бу сирэ-уота Чөркөөх музейа Ярославскай музейын филиала буолар. Онон буолла салайааччыта Николай Дмитриевич Бугаев эмиэ тэбис-тэҥҥэ бу тэрийсэ сылдьар буолабыт. Онтон өрүүн тэрийээччи биһиги Таатта улууһун салалтата. Ити курдук этиэхтээхпин киирии тыл курдук. Онтон бу фестиваль уратыта диэн этиллибитин курдук хайысхалара бу курдук. Дьоно бастакынан этэр буоллахха. конкурстар буолуохтара. Конкурстар барыта биирдиилээн күрэхтэһии диэн буолла. Ити хамыыһыйа быһаарыытынан 17 көрүҥнээхпит. Аны хаһан даҕаны ханна да буолбатах күрэхтэһиилэр буолаллара былааннанар. Ол курдук ааттаталыым. Тимир тимири уһаарыы, тимир уустарын күрэхтэрэ, хомус уустарын күрэхтэһиилэрэ, иистэнньэннэр, туосчуттар, кыл кыл кылынан үлэлиир дьон, мас уустара, көмүс уустара, туох туой туойунан үлэлиир дьон, талаҕынан, муос муоһунан диэн бу 10 хайысхаҕа саха төрүт дьарыга барытын киллэрбиппит. Аны бу 10 хайысхаҕа барыта биир улахан киһи уонна биир оҕо диэн. Балаһыанньаны бу мунньахха киирбит доҕотторбут тутан олорор буолуохтааххыт. Манна биир да электрическэй инструмент туттуллубат диэн буолта. Күөтүнэн үлэлииллэр. Туттар хэпкитээбиргэ гидиджэ кэлэҕит. Уонна биһиги эһиэхэ барыгытыгар тэҥ тимир биэрдэххэ, холобур, тимир уустара кыптыый оҥоруохтаахтар. Музейга баар кыптыыйы үүт-үстүү түгүннэрэн. Онтон иккис көрүҥэр буоллаҕына хатат оҥоруохтаахтар. Ону эмиэ музейга баарга түгүннэрэн. Онто атын көрүҥнэргэ эмиэ барытыгар музей объектарыгар буолара күүтүллэр. Ото уотка сыһыаннаах барыта таһырдьа буолара күүтүллэр. Эрдэ онус дьыалаҕа кэлэн баран уһанар ирбитин бэлэмнэниэхтээхпит. Алгыы бардахха, биһиги биир дойдулаахпыт Борис Федорович Аллар атаһа эмиэ Саха Республикатын ытык киһитэ Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов тус этиитинэн уонна тус салалтатынан күрэхтэһии буолуохтаах ынах этиттэн туох аһы астааһын диэн. Манна икки улахан киһи кыттыахтаах, биһиги сүөһү өлөрөн бэлэмниэхтээхпит, ону ол бэлэм аһынан бүтүннүүтүн кэлбит дьоннор үллэстэннэр буһарыахтаахтар. Эмиэ туох да электричество туттубакка эрэ олгуйга оллооҥҥо ас астыахтаахтар. Бу биһиги ынахпытыттан муоһа туйаҕа да хаалыахтаах диэн этэр Иннокентий Иннокентьевич. Онно буолбута да эбитэ үһү, маннык күрэхтэһиини биирдэ ыыта сылдьыбыттар эбит Тыгын Дарханнар. Ол күрэхтэһиибит интэриэһинэй буолуохтаах. Ити Таатта кытылыгар тэрийиэхпит, эмиэ музей территориятыгар. Аны ону таһынан этинэн, балыгынан, үрүҥ аһынан эмиэ сахалар төрүт аспытынан кыттааччылар курдук астара астаан аҕалаллар уонна быыстапкалыыллар, аны дегустациялыыр экспертнэй хамыыһыйа уонна эмиэ кыайыылааҕы быһаарыахтаах бу эмиэ атын күрэхтэһии. Ити курдук икки күрэхтэһиилээхпит туохха аска. Онтон бу Борис Федорович тус этиитинэн туох саха хотуурунан от хотуур охсон аҕалыахтаахтар биһиги тимир уустарбыт балаһыанньаҕа инньэ диэн ону оттон оппут иһин өндөйөр инийэн баҕа санаалаахпыт алаас кинилэр турдахтар уу уламмат түһэр ирдээх ол онно кыалыннаҕына диэн этэр буолахпыт от арый буоллаҕына былыргы хотуурунан от охсуутугар эмиэ күрэхтэһии тэрийиэхтээхпит онно хамсаныы бастыҥын көрүөхтээхпит өбүгэлэрбит курдук Онтон бу Уус ыһыаҕар наһаа үчүгэй күрэхтэһиилэри толкуйдаабыттара. Бу Борис Федоровичтаах Уус ыһыаҕын ыһаллара ол күрэхтэһиилэри манна эмиэ тэрийэбит диэн сүбэлэспиппит. Балта быраҕыыта биир улахан киһи кыттар, кыстык көтөҕүүтэ эмиэ биир улахан киһи кыттар. Бу манна уустар кытталлар, спортсменнар буолбатах. Уустар күрэхтэһэллэр. Аны бу аска үс көрүннээхпит, ону эмиэ этиэхтээхпин, туох үрүмэ диэн биһиги аҕалар арый умна быһыытыйбыт көрүҥнээхпит, наһаа үчүгэй аһа баар. Онно Таатта улууһугар, Ытык Таатта ыһыаҕар сыллата күрэхтэһии ыытан кэллибит улууспут иһигэр. Ону биһиги билигин республикатааҕы таһымнааххынан үрүмэҕэ эмиэ күрэхтэһии тэрийиэхтээхпит. Сөп. Уонна бачча үчүгэйдик бары мустан бараммыт хайаатар даҕаны хаартыскаҕа түһэрээччилэри фотографтар күрэхтэһиилэрин тэрийэбит диэн уон сэттис күрэх көрүммүт ол буолар. Онно фотографтар күрэхтэһэллэр уонна балаһыанньа оҥорулларынан үлэлээбит үлэлэрин биһиэхэҕэ тэрийээччилэргэ биэриэхтээхтэр. Инникитин бу бырайыакпытын өссө киэҥ эйгэҕэ таһаарар инниттэн диэн. Инньэ гынан биһиги бу 17 көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтээхпит. Ити биир хайысха. Иккис хайысха буоллаҕына, биллэн турар, Төһө кыалларынан быйыл биһиги бу тэрээһини ыытаары Москва куоракка баран кэлбиппит. Уникальная Россия диэн быыстапкаҕа. Ол онно көрөрбүтүнэн дьоммут-сэргэбит хайыахтаах төһө кыалларынан улахан атыы-эргиэн быыстапката тэрийиэхтээх. Онно манна кэлэллэр этэргэ дылы туох төрүт дьарыгынан дьарыгырар дьон эргэ ити ааттаталаабыт көрүҥнэрбинэн уонна бу Саха сирин олохтоохторо холобур көмүлүөк, чороон, хүббэ биирис уонна да атын туохха олоҕурбут дьоннор бааллар. Бу норуот уус-уран айымньытыгар олоҕураннар бизнес оҥостубут, бу керамическай чороон иин оҥостубут дьон бааллар. Ол олору эмиэ ыҥырабыт. Онтон мээнэ ол таҥас-сап туох да сыһыана суоҕу бобобут. Ол иһин ол улахан быыстапка атыы-эргиэн тэрийиэхтээхпит. Павильон баар буолуоҕа, квадратный метрэтэ арендалаах, биэстии мөһөөх диэн быһан олоробут. Балаһыанньаҕа эмиэ хоруйбуппут. Ити иккис хайысха буолар. Бастакы күрэхтэһии, иккис быыстапка. Үһүс буоллаҕына, оттон бачча үчүгэйдик мустан бараммыт туох оҥоробут? Маастар-кылаастары оҥоробут. Биһиги тумус туттар дьоммутун маастар-кылаастара диэн буолуоҕа. Бу маннан манна мунньахха Дмитрий Костюкинович Уоһукап киирэн олорор буолуохтаах Симэх галереяттан. Онон дьарыктанан, холобур, сахалар биһи тумус туттар дьонно бу манна кэлэн дьоҥҥо эргэ маастар-кылаас эмиэ туохтаах буолуоҕа, харчылаах. Онон үөрэниэн баҕалаахтар онно үөрэниэхтээхпит. Маастар-кылаас тилэри буолуохтаах 11 12. Ол кэн ити үһүс хайысха төрдүһүн буллаҕына туох научнай-практическай конференция буолуохтаах. Ону биһиги бу аҥардас культура буолбатах, холобур, түөрт хайысха: былаас, общество, наука уонна бизнес. Бу түөрт хайысха холбостоҕуна биһиги бу туох баар ити ааттаталаабыт көрүннэрбитин аан дойдуга таһаарыахпытын сөп диэн саныыбыт. Ону холобур билигин суолу тэлээччилэрбит биһиги ювелирдарбыт уонна тимир быһах оҥорор дьоммут, уустарбыт. Олор хуолу тэллилэр. Билигин биһиги ыалбыт орукпут диэн атын көрүҥнэрбит саппай уопсан батыһаннар эмиэ аан дойдуга таһааран үлэ миэстэтин таһаарыахтаахпыт диэн көрөбүт. Инньэ гынан бу Русское географическое общество, предпринимательство, Симмэх уонна Андрей Аҕыс Бэриэһэп диэн биллэр-көстөр киһибит Институт геокультурного развития диэн тэрийбитэ. Ол хайаан даҕаны кыттар уонна МПК-ҕа кыттыбыт дьоҥҥо туох биэриэхтээх? Государственнай образецтаах сертификат, аттестат. Оннук былаанныыбыт, ону ити буоллаҕына төрдүс хайысхалык буолла. Уонна бэһис буоллаҕына оттон культурнай программаларбыт, туох акция оҥоруохпут награждение кэмигэр ким полициялынай Ионов балаҕаны реставрацияланан бүтэр Төлөн акционерное общество реставрациялаан бүтэрэр буолла. Ону арыйыахпыт. Ну, программа барыта былааннаах. Ону мин тугу диэхтээхпин, күндү кыттааччылар. Онус дьыалаҕа кэлэбит, онно икки күрэхтэһии аҕаланыахтаах. Тимир уустар бастакы күрэхтэһиилэрэ уонна туойунан оҥорооччуларбыт били оһох оҥорбуппут бу тэрээһиҥҥэ анаан. Биири ыллаҕына тимир уһаарар оһох, манна Кутаамаҕа турбут бу Борис Федорович туһунан. Иккиһинэн буоллаҕына, иккиһинэн буоллаҕына туой, туой оһоҕу туппута Ульяна Васильевна Матвеева. Онно үс күнү быһа дьэ туойдьуттар мустан былыргылыы иһит хатарыахтаахтар. Эл буһарыахтаахтар. Иһит буһарыахтаахтар. Ону инньэ гынан олуска диэки күрэхтэһии аҕаланар уонна дьэ кэлэммит уһанар иһиппитин, күөппүтүн барытын бэлэмнэнэбит уонна хонобут. Онтон дьэ 11-искэ улахан онно буолар. Аһыллыыта онно буолар, күрэхтэһиибит быыстапкабыт 11-ис 12-ис буолар. Уонна күрэхтэһиилэрбит эбиэттэн кээккиттэн эттэҕэ дылы буолаллара былааннанар. Онтон 12-ис чыылаҕа биһиги ыллаҕына тэрээһиммитин сабыахтаахпыт уонна 12-ис чыылаҕа дьэ биһи научнай-практическай конференция буолуохтаах. Ол эбэтэр быыстапкалыыр, атыылыыр дьон икки күҥҥэ холобур суоттанан кэлиэхтэрин сөп диэн этэбин. Чугас эргин улуустар. Онтон ыраахтар буолан устан кэлэллэр. Ыаллар чөкөөхтөр түһэрэбит дииллэр. Холобур, аһылыга уонна бэйэлэрин постельнайдарынан була биэстии мөһөх диэн быспыттара. Онтон аһылыктаах уонна постельнай бэйэлэрэ биэрэр төрүт түгэннэригэр биирдии тыһыынча диэн быспыттара. Ону ити эппиэтинэй барыта баар, онно эмиэ төлөпүөннэринэн да кэпсэтэн хайыаххытын Онтон сүрүннээн биһиги палаточнайга түһэриэхпитин баҕарабыт. Миэхэҕэ бу фестиваль туһунан этиим ити курдук ыйытыыларга бакаа кииримиэххэйин биһиги бачча. Түбэспиччэ бачча уойбутун көрсүбүччэ Борис Федорович тылын өһүн истиэххэйин. Тылы Борис Федорович эйиэхэ Үтүө күнүнэн күндү дьоннорум, сэргэлэрим, үрдээх уу дьикти саас буолла, бары көрө-билэ олороҕут. Хаттаҕа эрэ эмискэ баҕайы тымныйталыыр, эмискэ былыппыт баран эмиэ сылыйан сылыйан ылаттыыр, эмиэ бу айылҕабыт хайта эрэ хамсааһыннаах соҕустук иһэр диэн ити кырдьаҕастар саныыллар. Куттанарбыт диэн бу аар айылҕабытыттан биир наһаа аһары курааны эрэ аҕалбатар ханнык диэн биһи бэйэбит баҕабытын ити эттибит. Тоҕо диэтэххэ айылҕа тугу иннибитэ тоһуйан турарын биһиги билбэппит. Онон дьэ сэрэхэдийэрбит биир курааны эрэ аалбатар ханнык диэн. Дьэ ол биһи барыбыт даҕаны баҕабыт. Били кураантан араастан ити сэрии аҕана улахан эмискэ уларыйыылары билэн ааспыт кырдьаҕас саастаах дьоннорбут үчүгүтүк билэллэр. Үрдээх ыарахан кэмнэр дьыллар кэлэн ааспыттара диэн ити түрдэн биир түрдэн икки ыалларга уһулуччу ыарахан кэмнэри биһи саха дьоно биһи ийэлэрбит, убайдарбыт эрэй бөҕөнү көрөн туораабыттара. Онон дьэ биһи бары этэргэ дылы бэйэбит халлааммытыттан көрдөһөн, ааттаһан бу урукку төрдүн биир, төрдүн биэс сыллардааҕы бу кэмнэр эргийбэтинэр эрэ диэн бары алгыспытын ыытан, биһи көрдөһүүбүтүн ыытан бу бары көрдөһүөхпүтүн, бу ыһыах кэмигэр бары көрдөһөн-ааттаһан истэхпитинэ, ол биһи санаабытыгар бэйэбитигэр махтаныаҕа диэн итэҕэйэбит, итигирдик. Онон билигин туох туһунан кэпсэтэрбитин торумнаан, тугу кэпсэтэрбитин, тугу бу көрдөһөрбүтүн, ааттаһарбытын ону торумнаһаммыт билигин дьэ кэпсэтэн киирэн барыахтаахпыт. Онно биһи Борис Федорович бу иис, уус уонна ас эйгэтэ үһүөннэрин били үһүөннэрин мунньаммыт баахала бэйэ төрүт дьарыкпыт буоллаҕа дии. Манна олороллор иистэрбит уонна уустарбыт хаха эрин араас муннугуттан киирэн олороллор. Аны биһиги бу төһө кыалларынан элбэх буолан кэлэн, бу тэрээһиммитин көмөлөөн тэрийэн диэн баҕа санаалаахпыт. Онно эн санаан хайдаҕый холобур тэҥҥэ тэрийсэ сылдьар киһи быһыытынан дьоҥҥо тугу этиэхпитий? Дьэ, бары сүрдээх көхтөөхтүк үгүспүт сүрдээх элбэх киһи кэлэн кыттыһын диэн биһиги көрдөһөбүт. Тоҕо диэтэххэ, дьон санаата кэпсээнэ-ипсээнэ хомуллан бары бары үөрүүбүтүн, көтүүбүтүн, көрдөһүүбүтүн тэҥҥэ биһиги айыыларбытыгар ыыттахпытына Биһи өбүгэлэрбит түҥ былыргаттан анаан-минээн дьэ бу биһиги бэс ыйын 21-иттэн саҕалаан сүрдээх күүстээх бу көрдөһүүлэрин ыыталлар. Дьэ онон биһиги эмиэ өбүгэлэрбит этиилэринэн биһи бары этэҥҥэ үтүө санаабытын тиэрдэн көрдөстөхпүтүнэ, ол көрдөһүүбүт мэнээх сигэ халлааҥҥа күйгүөрэн хаалбат. Хайаан даҕаны көрдөһүү, ааттаһыы бу хайаан даҕаны тиийэр. Дьэ онон күндү доҕотторум ким тугу сатыырынан бары бэйэбит алгыспытынан. үрдүк айыыларбытыттан көрдөһүөхэйин, ааттаһыахайын, улахан улахан санаабытын бары тэҥҥэ ыыттахпытына, ол күүһэ үрдээхтик ыраахха дылы айаннаан тиийэр диэн биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан бу анаан-минээн ыһыах ыһан, көрдөһөн, ааттаһан үйэбит тухары оннук олорбуппут. Уонна ол үгэспитинэн биһиги дьэ үрдүк айыыларбытыгар үтүө санаабытын тиэрдиэхэйиҥ дуу диэн эһигиттэн барыгытыттан көрдөһөбүт. Борис Федорович, били бу тэрээһини тэрийиэм иннинэ, кэлэн эйигиттэн өбүлэттэ бүппүт тэрийиэхпит иннинэ, онно били Кырбаһааҥкын баай туһунан кэпсээбитин дии. Өймөкөөн баайын манна баайаҕа киһитигэр хотуурдары оҕустар охсуттарбытын туһунан. Уонна бу фестивальбытыгар, бу тэрээһиммитигэр саха хотуурун өрө тутуоххайын диэн санаабыппыт дии. Ону ол туһунан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ Бу маннык сөпкө. Бу ыһыах ыһыах инниттэн даҕаны ол сааһы быһа бу Дьэһиэл Уус диэн аатырбыт ууспут дьэ бу Егор Дмитриевич Андросов диэн биһи бары аатырбыт убайбыт кэпсээн турар. Дьэһиэл Уус бу ыһыах буолуон ый инниттэн туох да үрдээх быйылгы саас бу күн-дьыл туруоҕуттан дьэ үлэ бөҕөнү көрөөхтүүр. Сорох дьыл киһи соһуйар гына түөрт дуоҥҥа тиийэ бу хотууру охсор уонна ол хотуурдары барытын абырахтаан, оҥорон, ытыылаан, дьэ аан дойду дойдуларыттан барытыттан киниэхэ анаан-минээн кэлэллэр үһү. Ону ылаана хороҕор дьиктитэ баар Егор Дмитриевич кэпсээбитинэн киниэхэ аан дойдуттан дьон бөҕө кэлэллэр эбит. Ону иһин аһыыр астаах, үйэлээх-тайаалаах кэлэллэр эбит. Ол гынан баран, ол өйүөлэрэ ол астара үөллэрэ ыһыах кэнниттэн окко киириэхтэрин иннинэ астара үөллэрэ кэлбит дьон барыта бүтэн хаалар эбит. Иннигинэн уустара барахан аһын үөлүн хасааһын барытын бу үлэлэтэ үлэлэһэ хотуур оҥотторо кэлбит дьонноро бары сиэн биһэллэр эбит. Оҕонньор эрэйдээх онтон онтон күһүҥҥэ дылы олох дьон көмөтүнэн олороохтуур үһү. Ыаллар бу Кутаама, ити Байымаайы, бу Томтор дьонноро киниэхэ туох таһаллар үһү, өйүө таһаллар үһү. Оннук буолуо да дьэдьээхтик буолсах. Ону хайыахтарай? Дьэ, оҕус бу хотуур оҥотторо кэлбит игин дьоннор бары оҕонньор отун бүтүннүү охсон бу туох баар туохтарын отторун барыта кэбиһэн оҥорон били уонна тугу төлүөхтэрэ бэйэлэрин эһиилэ аһыыр буолбут дьоннор дэнньиэнаннар оннук гынан күһүҥҥэ тиийэ сорохтор хойут кэлэннэр анаан-минээн көмөлөһөн бараахтыыллар эрэ хайыахтарай били төлүүр төлөбүрдэрэ да суох аһыыр астара да суох бу барахсаттар бары дьэ үлэнэн көмөлөһөн баран бараахтыыллар эбит аны биир дьээбэ баар Дьэһиэл уус тимир ууһа Дьэ уонна били туох даҕаны кыһалҕа тирээтэҕинэ биир эмэ тимир эй туох мас ууһа киһи кэллэҕинэ чороон, кытыйа дэлби оҥорон баран ону бэлэхтээн баран бараллар эбит. Былыр Дьэйи уус дьонноругар кытыйа, чороон бөҕөнү, араас матааччах ойуулаах бичиктээх иһит бөҕөнү оҥорон бэлэхтээн бараллар үһү. Дьэ бу эмиэ биир үрдээх төлөбүр биир көрүҥэ. Бу аҕай хонуктааҕыта Владимир Малгин диэн мас ууһун ааттааҕа киһи миэхэ төгүрүк остуол оҥорон аҕалан бэлэхтээн барта. Эмиэ бу Дьэһиэл уус туга бу халҕанан бара турар. Бу мас ууһа, миэхэ тимир ууһугар бу быһах оҥотторбут манньатын да төгүрүк остуол бэлэхтээн барда. Дьаһанаан кэбиһиҥ, ити ким туох идэлээҕинэн ити хардары-таары атастаһар, итидик өйдөһөр идэлээхтэр эбит. Ону Дьэһиэл Дьэһиэл Уус өлүөн иннинэ аймахтарыгар, дьонноругар чороон кытыйа бөҕөнү, туос иһит бөҕөнү бурдук хардары бэлэхтээбитэ эбитэ үһү дьонноругар. Иннигинэн бу ол бэлэхтэммиккэ хардары бэлэх диэбит курдук хардары бэлэх бөҕөнү түҥэтэн баран бараахтаабыта үһү диэн үһүйээн кэпсээн бу Дьөгүөр Дмитриевич кэпсээбит кэпсээниттэн ити эһиэхэ тиэрдэбин. Ол ол үттээх үчүгэй бу абыычайы эһи эмиэ тутуһуҥ, хардары-таары ким туох оҥорорунан, тугу сатыырынан хардары-таары бэйэ-бэйэҕитигэр бэлэхтэһэр, бэйэ-бэйэҕитигэр бэссэр буолуҥ диэн ити наһаа үчүгэй абыычай. Итэҕэл. Дьону дьэ бары тутуһуҥ диэн ити биһиги билигин даҕаны дьон тутуһаллар эбит. Ити Владимир Малгин бэлэхтээн миэхэ сүттээх үчүгэй төгүрүк остуолу аҕалан туттаран барда. Ити эмиэ абыычай эмиэ бу үтүө санаа салгыыта итинник бара турдун диэн эйиэхэ үтүө санаабын илдьэбин үтүө санаабын эйиэхэ барыгытыгар ыытабын. Борис Петрович, бу Иисус ас фестивальбитигэр инеха маарынныыр туохха киирбитэ балаһыанньаҕа. Холобур, ити көрүннэрбитигэр уон көрүҥҥэ бастакы, иккис, үһүс миэстэ буолбут уустар, иистэнньэннэр туохха оҥорбут оҥоһуктарын миэстэтигэр оҥороллор. Музейга бэлэхтииллэр. Музейга. Холобур, биһиги анаан-минээн музейга оҥордубут. Тоҕо диэтэххинэ, ити этэр дьэһиэй уус саҕанааҕы уустарбыт үлэлэрэ-хамнастара барыта музейга тураллар. Бу үчүгэй этин. Ол онно дьэ үчүгэйдик көрөммүт, кэлбит уустарбыт, иистэнньэннэрбит бары Оччотооҕу уран тарбахтаахпыт оһуордарын-мандардары тааҕалаан барытын көрөн бэйэлэригэр ылынан үгэһи салҕыыр ис хоһоонноох диэммит. Ону ити кэпсээбит үгэһин бу балаһыанньабытыгар этэргэ дылы киирэ сылдьар эбит. Бэйэтэ уруллаа. Бэйэтэ уруллаа сылдьар эбит. Онон кыайбыт киһи холобур онно бэлэхтээтэ үйэтин сааһын тухары туга аата-суола ааттанар. Ону таһынан биһиги хааччахтаабаппыт, ол хайаан даҕаны кыайбыттар эһиэрэ бэлэхтиигит, эн бэлэхтээмэ диэн буолбатах. Ол ити туох уопсайынан туохта ис сүрэхиттэн таххар була. Ис сүрэхиттэн. Киһи үтүө санаата. Ону була бурдук тиэраабыппыт. Холобур, Чөркөөх музейа бэлэхтииллэр. Сорохтор буллаҕына биһи манна баайаҕабытыгар норуот, дьон норуот билэҕит Биилээх музейдаах. Ону була Биилээх музейыгар холобур эмиэ кэлэн бачча мустубучча табылыннаҕына биһи Борис Федоровичпыт Чөркөөххө баар буолуоҕа, аас табылыннаҕына диэбитэ дэннэртэн. Ону буллаҕына эмиэ Биилээх музейыгар эмиэ холобур бэлэхтээн. Ону таһынан биһиэхэҕэ Хадаайы диэн эмиэ музейдаах буолабыт. Ону олор эмиэ тэрийсэ сылдьаллар. Ону холобур бурдук барылары бурдук фонда курдук бэлэхтээн баран ол үлэлэр манна үйэ аас тухары кэлбит уустарбыт ааттара буоллара уонна ону Тааттабыт уустара иистэнньэннэр ааттара буоллара хаалан хаалыахтаах. Бу уонна биһи музейбытыгар манна баайаҕа эмиэ төһөтөрө кэлэн этэҥҥэ буоллаҕына туруохтаах. Иннинэн токуйдубут. Онтон били тимир уустарыгар били баҕа санаа орудах баар этэ дии. Саха хотуурун музейдаргытыттан көрөҥҥүт үтүктэн оҥорон аҕалын диye. Ону манна баар буолуохтаахтар. Устар. Ону ону холобур дьон истэригэр бэйэн этиэн дуо ити хаха хотуурун туһунан дьон эргэ оҥорон аҕалын уустар диэн. Манна киирэн олороллор бу ноутбукпутугар тимир уустара эмиэ баар буолуохтаахтар. Ити хаамы сөптөөх. Бу биһи норуот быһыытынан биир саамай сүрүн сүрүн күүспүт от охсуута. Дьэ биһи сахалар уолаттара билигин соҕуруу баран уот охсоллорун туһунан, дьону өхтөрөллөрүн туһунан бу бэчээккэ да тахсар, дьоннор да кэпсииллэр. Саха уолаттара от охсуутугар тэҥнээхтэрэ чугас эргин суох. Саха уолаттара. Дьэ, онон саха били туга бэрт, наһаа кылгас сайыннаах буолан наһаа күүскэ үлэлээтэхтэринэ бу уһун кыһын эрэ туоруур кыахтаахпыт. Дьэ ол иһин саха курдук күүскэ оту охсор кыахтаах уонна оннук албастаах омук чугас баара көстүбэт эбит. Онон киһиргэс буолбатах саха курдук оту охсууга тэҥнээх киһи чугас суоҕун биһиги дьоҥҥо көрдөрүөхпүтүн наада. Дьэ онон ити хаамай биһиги улахан күүстээх охсор уонна саамай бары туруулаһан туран үлэлиир үлэбитин биһиги дьоҥҥо көрдөрөн мас тардыһыытыгар мас рестлиннэрэ курдук диэн буолбакка ох бу тугу оту охсууга биһиги атын дьону кытта атын норуоттары кытта күрэхтэһиэхэйин бэйэбитигэр спорт быһыытынан күүскэ тэринэн үлэлэтэн көрүөхэйин диэн биһиги бэйэбит баҕабытын дьэ бу Таатта дьонун аатыттан биһиги үтүө санаабытын эһиэхэ ыыттахпыт буолуохтун. От охсуутугар төһө даҕаны ыһыах кэмҥэ от үүнэ иликтэ буоллар, иһин биир охсон куһуйан көрдөрөргө, бу ыһыах кэмигэр көрдөрөргө анаан итиитик кыра да буоллар күрэхтэһии курдук буоллун бу дойдуга билигин оттору үүнэн бүтэн иккис оттору үүнэн эрэр буолуохтаах эбит. Онон диэти итиннэ биһи бараммыт кинигэ бараммыт анаан-минээн сборная команда тэринэн эмиэ мас тардыһыытын курдук от охсуутугар күрэхтэһиигэ атын дойдулар бөҕөстөрүн эмиэ күрэхтэһиигэ ыҥыран киирэн барыахпыт. Тоҕо диэтэххэ биир дьээбэлээх. Былыр аатырар охсооччулар уһун сайын устата бу систэрин иҥиирэ, истэрэ үстэ быстан туруллар үһү оннооҕор. Оннук тулуурдаахтык үлэлииллэр эбит. Инньэ гынаннар ол төһөтүн да сискитин барбыһын диэбэппин. Ол гынан баран бу наһаа күүскэ үлэлиир спорт биир көрүҥэ итиннэ сытар. Спорт биир көрүҥ. Саха атын омуктары кытта туруулаһыан сөптөөх спорт көрүҥэ ити баар. Онон итини биһиги бары көмөлөөн бу спортсменнарын даҕаны, уонна спорт комитеттар даҕаны, атын улуустар даҕаны бу Таатталар ааттарыттан улахан күрэхтэһиини тэрийиэхпит диэн. Эһиилги, эһиилги ыһыахха. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ Кылааккын диэн аатырбыт охсооччубут биэс гааттан ордугу биэс аҥар гаа курдук сири биир күҥҥэ охсубут рекорда билигин ким даҕаны куһуйар, ким да куоһарар кыаҕа суох. Оннук турар. Дьэ ол улуу ааппытын биһи аатырбыт бу охсооччубут охсубут улуу охсуутун куоһарыҥ дуу диэн биһиги эмиэ ити эһиги ааттары ааккытын биһиги ыҥырарбытын көҥүллээн бу рекорду куоһарыҥ диэн. Сахалар бааллар дии. Билигин саха бэттэрэ өссө киһи көрөн үөрэр гына төлөһүйэн улаатан аныгы бухатыырдар көрүҥнэрэ эчи үчүгэйиккэтэ ити улуу От охсуутун биһиги улаханнык бары биһи хотуур оҥоруохпут. Уустарын хотууру оҥоруохтара. Этти. Бу ыһыахха биир эмэ улахан охсооччулар охсон көрдөрүҥ диэн сахалыы хотуурунан, аныгы элитиэпкэ хотуурунан буолбатах. Былыргы саха хотуурунан. Ити кырдьык. Эргитэн аҕалаабахсар. Дьону бу ыһыахха анаан көрдөрөр уолаттар баар буолуохтара, көрдөрүөхтэрэ. Олору сүдүк устан баран дьэ манна били ыһыах били таһах хотунан охсор уолаттар билин даҕаны ыйга чугаһыыр кэм баар. Дьэ онон дьарыктаныаххытын сөп. Били ыспарсымыаннарга анаан ити дьарык буолуон наада. Улахан ыспарсымыаннарга. Би мин биир бу тустууктарбар бэйэм нууччалыы эттэххэ претензиябын этиэхпин баҕарабын. Биһиги күүспүтүнэн тоҕо эрэ күүс адьас бу ийэ күүспүтүнэн аҕа күүспүтүнэн арай мин көрдөҕүнэ биһи баһыттарарга дылыбыт атын бу улуу тустууктарга тустуук төһө күүстээҕин иннигэр төһө күүстээҕин иннигэр күүһү бас баһыйар диэн эмиэ баар ол гынан баран биһи бухатыырдарбыт үксүгэр биһиги күүспүтүнэн баһыттарар буолан эрэбит. Дьонон дьэ кытаатын олох күүс хайыны быһа от охсуҥ. Дьэ онно баар күүс. Киһи күүһү күүһү ылар кыаҕа бу от охсуутугар уонна от кэбиһиитигэр бу сарсыарда сэттэ чаастан киэһэ 9 чааска дылы күн аайы күн аайы бу үлэлээтэххэ күүс онно кэлэр күүс онно үөскүүр дьэ ити онон дьэ кытаатыҥ бу саха хотуурун боруобалаан көрүҥ төһө кыалларгытынан саха бу саха уустара бу быйылгы билиҥҥи уустара оҥоро сатыахтара. Онтон ол дьэһиэл уус 40 бу хотууру биир сайын охсон саха отчуттарыгар оҥорон биэрэр эбитэ үһү. Өйдөөн эрэ биир киһи 40 хотууру охсон бу араас улуустарга тарҕатара үһү. Дьону санаан кэбиһик, уустар кытаатан өйдөөн, хайтахтаах курдук бу улуу көрдөрүүнү 40 хотууру охсон таһаарар. Дьэ онно бу киһи төһө сырата-сылбата күүһэ-күдэҕэ барара буолуой, дьону оттотоору. Дьэ Тимири, тимири уһаран ылан баран оҥоробут. Тимири уһаран баран. Ити ханнык Ону уһаат ол тим хотууру оҥоттороору этте кырбыһааҥкын уус. Бу табанан, атынан, анаан-минээн бу Дьэһиэл ууска уонна уус сайылыгар уонна уус томторугар анаан-минээн табалынан, һылгынан тиийэн аҕалан сүөкэтэлээбитэ үһү. Анаан уһаарыллыбыт хотуур оҥоттороору. Кырбаһааҥкын баай. Бу дьиэтэ аатырбыт Кырбаһааҥкын баай ол хотуур хотуурун тимирин уһааран бу Мэҥэ Аллантан быһа уһааттаран аҕалан уус томторугар аҕалан кутан биэрэр. Эпти. Дьону Сүөдэр остуоруйа быһыытынан анаан-минээн сүдү суруйан итини история хаалларыахха наада. Эпти. Барыта 40 диэн. Бу үтүм киһи мин тимир ууһа билэбин холобур түөрт хотур охсорго төһөлөөх күүстээх хамнаныы наада буолуой. Бу уон быһа оҥороору быытыгай хабаччы тимири эттээри эттэ. Төһөлөөх көлөһүн хас хос көлөһүн тохтору эттэ. Ханаан кэбик, хаманна 40 тимири, 40 хотууру охсуу диэн төһөлөөх. Онно электричество уох хатты. Аамай кыйыта баар бу илиинэн эттээһин. Дьэ бу дьэйэ бэйэтэ кыра оҕус киһибитэ бу аҥардас илиитинэн эттээн түөрт өччө хотууру охсон таһаарыы диэн бу төһөлөөх үтүмэн үлэттэн тахсара буолуой бу дьэ маны маны санааҥ эптиэ бу передачаны устаҥҥыт уураҥҥыт бэйэҕит көрүҥ билээчиҥ истээчиҥ бу рекордары барытын бу биэс аҥар туохтан гектар сири биир күн түүн икки чаас саҕана үлэлээн бүппүттэрэ үһү. Бу хассыада төһө саҕалаабыттарын мин билбэппин. Алтаҕа буолуо. Алтаҕа буолуо. Ити дьиэбэгэнэҕэ дьиэбэгэнэҕэ охсубут этэ. Дьиэбэгэнэҕэ. Дьиэбэгэнэҕэ. Бу дьиэбэгэнэ үчүгэйэ диэн кини туга уото. Сирэ духата тэбистэн барыта. Дьэ ол иһин анаан-минээн оннук сиргэ охсубут. Эпти биһи байымаайбыт дуу, биһи кутаамабыт дуу духатыгар оннук биэс гааны киһи хайда бэйэлээх охсубат сирэ эпти. Абытайдаах биһи духабыт бу кыра оҕус тахсан баран бу тууттан Өрөҕөтүккэ ыйан аалар. Оҕус бэйэтэ киирэн онно батыллан аалар Ыйана хаалар. Кыйан салгыы бу кыйан барбат. Бэйэтэ ыйана аалан барар. Дьэ ол оннук Онон дьэ бу аатырбыт охсооччу рекордун иһиттигит бу аатырбыт хотуур оҥоһуутун туһунан иһиттигит. Дьэ ити барыта киһи ымыйаргыах курдук миигин баар ымыйаччы диэххит. Дьэ ол гынан баран мин итиннэ төбөбүн адьас ууран биэриэҕим. Дакаастаарыбын. Эттичэ оннук. Ол аата биһи өбүгэлэрбит бу хаттахтаах курдук күүстээх үлэни көрсөн бу биһи биһи дьоммутун иитээри хаттахтаах курдук сыраны хараны көрөллөрүн дьэ санаан кэбиһиҥ. Биһи буоллааны кинилэр үлэлэрин чиэппэрин да кыайан үлэлээбэккэ сылдьан дьэ өлүү-үтүү, быстыы-ойдуу бөҕө буолабыт. Киэһэ дьон көтөҕөн дьиэҕэ киллэрэн ороммутугар тыырар гына үлэлиэхпитин сөп. Ити кырдьык эттэ. Онон биһиги өбүгэлэрбит хайтахтаах курдук үлэлэрин дакаастаары биһиги кинилэр үлэлээбит үлэлэрин биһиги кыайан хатылыыр кыахпыт пока биллибэт. Оны эккирэтин диэн мин этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр үлэлээбит өбүгэлэрбит үлэлээбит үлэлэрин эккирэтэн ситэрбит уустук. Ол да буоллар, биһиэхэ спорт диэн спорт, өһөс диэн өһөс, саха өһөс оҕото өссө чоҕой диэн этиилэрэ баар. Биһиги уолаттарбыт эккирэтэн көрдүнэр, дьэ барытын тиийэрин тиийбэппит. Ол гынан баран, син биир өбүгэлэрбит үлэлээбит үлэлэрин биһиги эккирэтиһэн көрүөххэйин диэн барыгытын ыҥырабыт. Ити курдук. Манна Абыйтан тиийэ киирэн олороллор эбит. Но. Баҕар ыйытыы баар буолла. Доктор Борис Федоровичка миэхэҕэ ыйытыы баар дуо? Кимиэхэ эмит этии, ыйытыы баар манна билиэн ким эрэ этиэҕэ. Бу Кунай Хотуурдаах диэн бу Таатта киһитэ өйдөөн эрэ аатырбыт от охсооччу. Ол киһи билигин үһүйээҥҥэ сылдьар киһи Кунай Хотуурдаах диэн. Дьэ биһиэхэ аныгы Кунай Хотуурдаахтар дьэ үөскээн үөскүүргүт буоллар төһөлөөх эрэ үөрүөх этибит. Кунай Хотуур тэйэр анныгар охсуута да. Тэйэр, тэйэр хайа анныгар охсуута. Дьэ, ити этэ. Маннык диэн кэпсииллэр этэ. Манна охсон баран тыатын эмиэ охсубут диэн кэпсииллэр этэ. Дьэ, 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 дьэ. Бу арыы тыын эрэ хаалларбыт диэн. Ээ. Кунай Хотуурда. Мырыла диэки өттүгэр баар. Көстөр. Муутун хатыла ох киэҥ. Дьоно кирэтинти кылааккын уус ити биэс аан гааны охсубута ити докумуоҥҥа киирбит. Өйдөөн, холкуос кэмигэр докумуоҥҥа киирбит ити охсооччу. Ити кини киниэхэ анаан бу Тааттаҕа бэйэтигэр Куна Хотуйдаахха ааттаах уоллаах үчүгэй памятнигы эһиги оҥорун диэммин көрдөһөбүн. Кунай Хотуйдаахха. Отто дойдуга уох көрдөрүү. Отто дойдуга уох көрдөрүү. Оны эккирэтэн эппитин быһыахпын, оны эккирэтин диэбэппин, мин тылбын төттөрү ылабын эбитин. Тылбын төттөрү ылабын. Тоҕо диэтэххэ киһи оны эккирэтэн итигин сайыны быһа хастан бите эппитин быһыахпыт. Дьэ ол баар. Онон дьэһэриниҥ олох эккирэтэ сылдьыбан ол гынан баран киһи этин-сиинин үөрэтэн биһи аатырар бухатыырдарбытын аатырар тустууктарбытын эрчийэргэ эрчинэргэ ыҥырабын. Хотуурунан кэлэн охсууга дьарыктанан дьарыктанан эһиги күүскүтүн күдэххитин үөскэтэн үөһэ таһааран диэн мин эһиэхэ ити этэр этиим ити. Биһиги тустууга аан дойдуга сыыйа тахсан барыахпытын. Бу от охсор буоллулар даҕаны. Уонна от кэбиһ биилиинэн атын тиэхиньикэнэн төрүт барбакка эрэ. Итинник этиилээхпит. Үчүгэй, үчүгэй этии буолла. То бу аҕыйах хонуктааҕыта Виктор Рассадин поддубный турнирын кыайда хата. Дьэ, бу үчүгэй. Туохха хеттуон киилэҕэ. Бу үчүгэй категория. Ону Константин Балаһаптыын Олимпийскай элбэх төгүллээх чемпионы кытта дьарыктанна. Дьэти. Ол хоотугар ити кыайда. Дьэти. Ол иннинэ Ярыгины кыайбыта. Дьэти үчүгэй. Онон бэйэ хахалар тустубут инникилээх. Кэм биир оллаахпыт Улахан улахан хамсааһын барбыт. Онон дьэ олох күүскүтүн от охсуутугар от от кэбиһиитигэр улахан ассыыр дэһэртэттэн киэһэ тоҕуска дылы тохтоон көрбөккө үлэ тохтоон көрбөккө үлэ дьэ оннук тулуурдаах буоллахпытына биһиги оҕолорбут уолаттарбыт да туттар илиилэ бу көрүҥнэрэ даҕаны киһи көрүөҕүттэн кэрэ көрүҥнээх буолан тахсыахтара. Эдэр оҕолор эрдэттэн илиити күүскэ үлэлиэхтэрин наада. Сарсыарда эрдэттэн киэһэ тоҕуска дылы. Үһүс туман түһүөр диэри. Аа, үс туман түһүөр дылы. Дьэти, оннук тулуурдаах. Былырыын Би аппыт аһары тулуурдааҕын биллэр, хахата, саха дьоно аһары тулуурдаахтарынан биллэллэр, ол салгыы барыахтаах. Итигит. Былырыын эн сордаххынан Харыл Көсүгүнэбис, Леонид Васильев уонна Эдуард Будылин буолан, уонна биһиги уолаттарбыт буолан, Кутаамаҕа турбут оһохпутун курдугу туруорбуппу. Дьэ. Муроугуна Ой, эн онтон булаана Москваҕа кэлэн киинэ устубуттара. Ээ, дьэ бу үчүгэй. Онно була Тимир уһаарбыппыт. Уһаарбыттара. Леонид Васильев, онно ол Эдуард Быдыылын буоланнар. Дьэти. Онно Алдантан ылбыт таастарбытынан Тимир уһаараннар алта киилэттэн тахса тимири ылбыттара. Бу үчүгэй. Барыта үлэлээтэ. Дьэ, дьэ, дьэ. Ону туохха табылыннаҕына бу ыһыахпытыгар эмиэ тимир уһааран көрдөрүөхтээхпит диэн ханыыбыт. Дьэ, дьэ. Ити биирэ Үчүгэй. уратыта уонна иккис буллаҕына ити маарыан кэпсээбит оһохпут баар. Туой иһити буһарар диэн. Дьэ, дьэ, дьэ. Ол оһох ханна да уох үһү. Ким Ульяна Васильевна бэйэтин тугунан. Бэйэтэ туппута, эмиэ көмөлөөн туппуппут. Чөркөөхтөрү кытта культуралар үлэлээбиппит аҕай. Бу үчүгэй. Дьэ оннугубутун боруобалаан көрүөхтээх. Дьэ хайаан даҕаны. Ону ол туой иһити буоллаҕына буһарарыгар аһара туннаха хайа бараалар. Кырата хотонноохо иһитэ буспат үһү. Оннук. Инньэ гынан бу онус киэһэ иһиттэрин угаллар. Уонна оһохторун оттон бараннар онно ол онно буду балаакка оҥороммут устун онно наар ону маныахтаахтар. Туой иһити уһаара кэлбит. Уонна уон биирис күнү уһа оттоллор. Уонна уон иккискэ эбиттэн киэһэ хайдах буһуохтаах былаан быһыытынан. Ону курдук биир өттүнэн оһох оттуллар иһиттээх эбит, биир өттүгэр була курдук туохтаах эбит. Иһиттэр угар иһиттээх эбит. Бу үчүгэй. Дьэ ол ону табылыннаҕына тимирбит эй тутуо иһиттэрбит атаан буһан таххар түгэннэри улахан кыайыы буолуохтаах. Дьэ. Биир уратыбыт диэн Биир даҕаны бу аныгы инструмент туттубакка эрэ барыта былыргылыы оҥоруохтаахпыт. Хас биирдии көрүҥ бар. Олох бэйэтинэн. Уонна музейбыт киэнэ барыта туруохтаах. Дьону кэлбит уустар иистэнньэннэр асчыттар туттар тэрили эмиэ көрөллөр була. Ону дьэ курдук барытын төһө кыалларынан былыргыга төннөн урукку били камон диэн аатыра була. Ол ону дьэ тутуһууга сир-сир дии сатыахтаах. Аны буоллаҕына эн үйэн тухары оһуору-мандары үөрэппит киһи быһыытынан биһи көрөбүт, оннооҕор били эһи үөрэтэҥҥит биһи өйдөөн эрэбит били сыыһа туттар кутталлаах оһуору-мандары. Онтукан буоллаҕына төрүт өбүгэттэн кэлбит оҥоһуктарын эмиэ музейгар бааллар. Музейга бааллар. Ону оннооҕор бу били туох керамическай оҥороллор батыны үрүҥ чорооннору. Ол онтукалара түспүт оһуурдары эмиэ биһи баҕаһынаабыт диэн инникитин туох баар ис хоһоонун барытын тутуһан түһэрдинэр диэн баҕаһынаалаахпыт. Дьэти. Очоҕуна туохпут норуот уус-уран айымньытыгар олоҕурбут үлэлэрбит барыта уруккуга төннөннөр били канону тутуо этилэр була. Москваҕа арыттахпытына били көрүннэрбитин барытын турардахпыт дьэ. Уон көрүҥү. Ону кэлэн бараннар атын омуктар улаханна өхтүлэр. Эһиги уһук хоту олорбуккут суотугар уонна бу эн курдук уонна да атын уу систэнньэннэн дьоннордоох сирдьиттэрдээх буоламмыт тутан хаалбыккыт дьэ. Просто өхтүлэр. Уонна киһи өҕүөх хаамай хамаҕатык туох барда. Сиэлинэн оҥоһуллубут олбохтор бардылар. Дьикти баҕайы. Омуктар кэлэннэр ыллылар. Олбоҕу. Элбэх олбох бар. Түмүк кэтээн көрүүбүнэн онно. Ону барытын аахпыттара, уоттаабыттара. Усунан быйыл таатталар биһиги Москваҕа тиийэн иһин элбэх умма үп-харчы киирдэ. Онтон буллаҕына манна кэлэн били Якутия мастеровая диэммитигэр бараммыт кыттыбыппыт. Онно уопсай кыттааччыбыт бу пара били хахыл таҥастаах хаамыыны кытта аахтахха 100 киһи буолбуппут. Барыта холбоон. Онтон үөрбүппүт аҕай. Инньэ гынан бэлэмнэнии икки этааба барда. Билигин дьэ бу үһүспүт фестивальбыт буолуохтаах. Бу аҕыйах күнүнэн бэс ыйын 10-12 күнүгэр анды кэнниттэн ыһыах иннинэ Чөркөөх үөрдэ мустаммыт. Михаил Ефимович Николаев кэлиэх курдук. Кимди? Михаил Ефимович Николаев. Хаалар да. Кэлиэх курдук. Ыалдьыттыы. Эбэ. Эн кэлэргин долгуйа кэтэһэбит, бары кэтэһэллэр. Этэҥҥэ доруобуйабыт этэҥҥэ эрэ буоллар. Дьэ, дьэ. Онно барытын Чөркөөхтөн тэрийиэхпит, үчүгэй баҕайытык көрсүөхпүт. Онно мустан дьоммутугар эргэбитигэр элэ буола тылбытын этэн биһи баҕаанаабыт диэн кэнэҕэс ити этэрин курдук буолара буоллар. Тимир устабытын батыһан атын кэриннэрбит эмиэ бары тахсан үлэ миэстэтэ тахсан ол иһин бу оҕолордоотубут. Күөччүттэр, иистэнньэннэр барыта оҕолоох очоҕуна биһи көлүөнэлэрбит быстылар. Очоҕо биһи инникилээх буолар. Холобур эһи үлэлээбит үлэҕит тыггалы инникилээх буолар. Оннук анааттан бу тэрээһиммитин тэрийэбит. Ити биир ыйытыылаахпын. Бу передача туохха тахсар дуу эфиргэ? Тахсар. Тахсар диэн. Тахсар. Сөп, сөп. Ити бу бу прямойунан тахха турар иннэ дьоннор көрө олороллор. Ээ. Ону таһынан итиннэ YouTube диэннээхпит. Онно буохпут. Ээ, сөп. Дьон көрөллөр. Этэ эн биһи бу үһүс кэпсэтиибит. Ээ, хайда эрэппэккин Эн биһи эн биһи кэпсэтиилэрбит бу Караскал туһунан кэпсэппиппитин Хас эрэ тыһыынча киһи көрбүтэ, бу ол киһи көрбүт. Ээ, барҕаттар. Бу биэс харахтаах. Дьэ, дьэ, дьэ. Ону ол кэпсэтииби дьайыылаах курдук. Алба выставканы анаан-минээн көрдүм. Онно элбэх көрүүнү көрдүм диэх. Дьэ, дьэ. Киһиэхэ барытыгар бу биэс харахтаах. Антон иккиспит буоллаҕына, иккис кэпсэтиибит били уот иитэр иһиппит туһунан. Ыһыахха бэлэмнэнии. Бары дьиэ аайы, тиэргэн аайы мангал оҥоһуннубут, шашлык иһири. Онтон холумтаммыт суох диэн. Дьэ, аны биир идэлээхпин. Билигин бу үһүс кэпсиибит. Бу ыһыах алгыһын уотун хайаан даҕаны хататынан уматыҥ. Көдьөөр көдьүүһүм ол. Алгысчыт бэйэтэ дьарыктаныахтаах күүскэ. Үчүгэйдик алҕаан алгыһы алгыс алгыс уотун хайаан даҕаны хататынан саҕан уматар хайаан да наада эттэ. Онон алгысчыкка алгысчыкка анаан-минээн сорудах этэ. Нота бары иттибит бат. Хататынан билин уустарбы бары хатат хатат оҥорор буоллулар. Э, хатат ол Хатат уотака баар. Уотсанан баар. Уотака баар. Онон че Оннук. Хайаан даҕаны хатаатар киин бу ыһыах ыһыах тириһирбит уотун алгысчыт саҕалыырыгар хайаан даҕаны хататынан уматан, саҕан уматтаҕына, онно дьэ дьиҥнээх алгыс уота умайан, күлүбүрэн тахсыахтаах. Сөп. Ити киттик. Бу балта чыһылаҕа барыларын мунньуохтаахпыт. Ээ, дьэ. Онно айас тоҕолоон этиэхпит. Оннук. Баһылыктарга эмиэ этиэҕим. Онон алгысчыттар хайаан даҕаны дьарыктаналлар. Алгысчыттар. Эти. Сөп. Ити киттик. Ото бэйи түмүктээн эрэбит. Үрдээх үчүгэй истиҥ кэпсэтии буолла. Баҕар түгэнинэн туһанан биир эмит киһи ыйытыы, этии курдук баара буолуо. Мунаарар боппуруоска. Өссө төгүл этэбин. Үчүгэй баайдык истэ олороллор. Ити ытык уот диэн ааттанар. Киин уоту. Сөп. Ытык уот. Сөп. Бу айыыларга тиийэргинэ этэргэ хайаан даҕаны уотуҥ хататынан охсуллан. Бу фестивальбитинэн телевизорга да кыахтаахпыт. 31 сыала саҥа күҥҥэ. Онно мин этиэҕим дьоҥҥо. Эн эн тиэдэргин дьоҥҥо этиэҕим. Сөп. Очоҕуна быйыл элбэх нэһилиэккэ хатат тыаһыаҕа диэн саныыбын. Уот саргыга диэн саныыбын. Ытык уот умайыа диэн саныыбын. Сөп, доҕоттор. Чэ, өйдөөх үчүгэй истиҥ кэпсэтии буолла. Биһиги бу тэрийэр тэрээһиммитигэр бары кэлиэххит диэн эрэнэбит. Онно тэҥҥэ буоллаҕына бурдук көрсөммүт, үрдээх үчүгэйдик бэйэбит тэрээһиммитин тэрийэн, бары өттүнэн үөрэн-көтөн, бары өттүнэн сайдан, алгыс ылан, ытык Тааттабыт кырдьаҕас Чөркөөхпүт сириттэн дойдутуттан Былатыан Ойуунускай төрөөбүт балаҕаныгар дэлбэрийбиккэ сылдьан, онно Таатта устунан тыынан да тиийэр тэрийиэхпит, оҥочонон хуолунан да тиийэри тэрийиэхпит. Ытык Таатта иһигэр ытык уоту уматар кэм кэллэ. Ити Сөп. Оннук эрэ буоллун. Киирбиккитигэр, истибиккитигэр махтанабыт. Бу быһа эпиири көрөөччүлэргэ эһиэхэҕэ эмиэ туһунан махтал. Онно ютубпутугар эмиэ тогуохпут. Баары баарынан тугу даҕаны кылгаппакка, эппэккэ. Куруук биһи Борис Федоровичтыын кэпсэтиибит биир даҕаны монтаж эрдээбэт. Бэйэтэ ураты тыыннаах кэпсэтии буолар. Наһаа астынарым диэн олоххо олоххо киирэр. Олоххо киирэр, кэтээн көрдүм. Ону бу да ыарыыга оннук буолуо диэн онтон эрэнэбит. Чэ доҕоттор, бириэмэҕитин уган киирбиккитигэр, көрбүккүтүгэр биһиги махтанабыт. Барыга махтал. Аныгыс көрсөххө диэри.